Nu tene jovens ta pasa pa prublémas, nu tene jovens ta autodiagnostika ses kabésa, nu tene jovens ta piskiza difinisons razu sobri es prubléma, sobri depreson, sobri ansiedadi i ta karega tudu kel kuza ta poi riba ses kabésa. Nu tene jovens ta odja séris, novelas, filmis i ta identifika ku sertus personajens di filmi i ta kaba pa riproduzi mesmu kuza ki kes personajen di filmi ta faze. Nu tene jovens ta entra na plataformas sima Discord, sima Telegram i otus plataformas di komunikason undi ki es ta riuni nun grupu di pesoas danifikadu psikolojikamenti. Nu tene jovens ta mergudja nun mundu depresivu sen mesmu sta na depreson. Bon dia, boa tardi, boa noiti, ka ta inporta ora ki bu sta ta odja es vídiu li, kontantu ki es vídiu é super inportanti, ok? Ten stadu ta sirkula gósi na komunikason sosial aserka di psikólogus falsus, má é un kuza ki dja nu tene alguns anus ta pasa-l, alguns anus ta pasa-l. I ami N sta fla, Man, ten ki bai, kel kuza li ten ki bai komunikason sosial pa N pode ten serteza ka ta da pa txiga kuza algen asi i tal i pa. Psicólogos falsos, nu odja es vídeo li, nu ta fala já. Sabia que falsos psicólogos estão a atuar no mercado? Pois é, Elizabeth. Inclusive, a Ordem dos Psicólogos de Cabo Verde já denunciou esta prática que representa riscos para a saúde mental da população e anunciou medidas contra os infratores. O aumento de falsos psicólogos em Cabo Verde preocupa a Ordem dos Psicólogos, que tem recebido denúncias sobre indivíduos sem formação adequada exercendo a profissão ilegalmente. O bastonário da Ordem dos Psicólogos, Daniel Lopes, destaca que essa prática representa um perigo real para os pacientes e falta de honestidade com o profissionalismo. Nós estamos a fazer esse, essa conferência de imprensa como um ato preventivo de chamada de atenção. Estamos a chamar a atenção dessas pessoas que prevaricam, eu não tenho receio em dizer isso, porque não são psicólogos. Eh, estamos a chamar a atenção da autoridade reguladora, que é a ERIS, eh, e estamos a chamar a atenção também do público em geral para essa situação. Há um risco iminente para os, os utentes, é? que recorrem, eh, padecem de uma patologia ou de uma perturbação mental e querem recorrer aos serviços de psicologia. Vão a psicólogos falsos que não tiveram uma preparação científica para os atender corretamente e eficazmente e eh, sem saber. Estão a ser enganados e podem correr um risco eminente da sua, do seu estado piorar. Bon, alguns algen sta fala ku mi, N ten kel nha ideia, projetu Ko Dizisti di Bo Mé, nton alguns algen sta ben diretamenti na mi ta fala ku mi i ta fla-m ma es sta ku depreson, otus ta fla, N sta deprê. Já N ta kumesa ta atxa stranhu. Un algen ku depreson e ka ta da un nominhu fofu pa duénsa. Primeru lugar, erradu da un duénsa un nominhu fofu. Ah, N sta ku deprê. Já já ansiedadi, N sta ans, é kela ki nhos ta ben fla, N sta ku kánser, N sta kan-kan. Nhos ten ki para di da nominhus fofu pa algu ton gravi. Bon, pasadu kel fazi di stupidez di txoma un duénsa ton gravi ku un nominhu fofu, ta ben kel otu pontu, ki é, modi ki bu sabe ma bu sta ku depreson? Modi ki txigadu na kel konkluzon la? Alguns algens ta fla, Ah, N piskiza na net, N sta ta pasa pa isu, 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 N piskiza na net, N odja ma é kel-la i di fatu ta, ta, ta ten txeu kuzas ki N sta ta pasa, alvês N ta pasa mutu más kuzas ki kel ki sta la. Eradu, bu ka pode faze kel-la. É super eradu, é super, super eradu i ten grandi xansi di ka ten nada a ver ku depreson. Ten super grandi xansi di ka ten nada a ver ku depreson. Ô, Ah, nha amiga ki fla-m, nha amiga dja kustuma pasa pa depreson e fla-m. Ô, nha, nha tiu, kualker fulanu ki fla-u. Eradu. Bo bu ten ki ser analizadu, studadu, atendidu pa un algen ku lisensiatura na psikolojia, sertu? Só un algen ku lisensiatura na kel ária la, na kel siênsia, pamodi é un siênsia, el ki ten ki da-u kel diagnóstiku. I es ta fla, Ah, N bai la, N bai la tal dia, 10 óra, kandu N sai, el fla ma N sta ku depreson. Man, kel-li é un ideia stúpidu. Super stúpidu di pensa. Modi ki bu ta visita un psikólogu un bês i dja diagnostika-u ku depreson? E ten ki studa, e ten ki observa kuzas e ka txiga di fla asi. I jeralmenti ta kontise más un pontu ki é más gravi des tudu. Ah, N bai na psikólogu, el indika-m kes ramédis li. Eradu i krimi, un psikólogu ka pode reseita ningen ninhun tipu di ramedi. Kel-la é trabadju di un psikiatra. I jeralmenti, munti kazus di depreson i ansiedadi ô kualker otu patolojia ki ten a ver ku saúdi mental ka ta nen fladu di ramedis asi, kímikus i tal. Alvês bu ramedi é toma un folga, alvês bu ramedi é foka na bu kabésa, foka na izersísiu fíziku, faze kualker otu kuza ki ka seja toma ramedi. Pa txiga na kel pontu di toma ramedi é óra ki dja txiga nun pontu ki nada ki bu faze asi normal ka ta rezolve, ki ten ki ser ramedi pa kontrola kel kuza i faze-u volta na un stadu normal ô pertu di normal. En primeru lugar bu ten ki intende kela, psikólogu ka ta riseita, ka ta indika-u ninhun ramedi. Ora ki dja sai di kel alsada ki un psikólogu pode kontrola ku bo na fala, psikiatra, i kel psikiatra e ta indika-u ramedis ki bu ten ki toma, si bu tiver ki toma algun ramedi nes kazu. Frekuentimenti nu tene jovens ta tra ses vida dentu di Kabu Verdi. Frekuentimenti. É klaru ki mesmu jovens ki bai na psikólogus lisensiadu, bai na psikiatra, pesoas lisensiadu, jovens alvês ten ta dizisti na na kaminhu. Na kaminhu N sta fla dizisti na kel prosesu di kontinua ta vive. Má, óra ki dja tene txeu kazus ki dja dja ba tilivizon di psikólogus falsus, bu ta fika ta pensa, será ki kel jóven e bai na un psikólogu formadu na ária, lisensiadu na ária? Será? Kuzê ki kel psikólogu fla-l? Manera ki foi kel konsulta? Bu ta kumesa ta labanta alguns kestons. Kabuverdianu ten mania ku ser psikólogu di internet. Ah, e sta ku depreson, ah, e sta ku keli, ah, sta ku kela. Kela já é stúpidu dimás. Agó imajina un algen ta abri un konsultóriu pa resebe algen a el ta fla ma el ten lisensa pa pa atua na kel ária i ka é. Imajina prigu ki algen sta ta kóre. Oi, psikólogu, psikiatra, médiku, Enfermerus, kel-la é kuzas ki bu ten ki ten algu pa konprova. I mésmu ki bu ten algu ta konprova ma bu pasa na kel kursu ô ma bu faze kel kursu ô ma bu ten kel lisensiatura, bu ten ki ten otu algu ta konprova ma bu sta i mo ki mo ki ta fladu, ma bu sta na tudu prosesu legal di faze kel-la tanbê. Pamodi ten alguns ki komete alguns erus, alguns kuzas ki ka pode ka pode atua. Sértu? Nu ten ki toma txeu kudadu. Mésmu ki kel falsu pisikólogu e da-u midjór konsedju di mundu, e trata-u dretu i tal, sta fixi, má sta eradu, ael é ka un pisikólogu lisensiadu na pisikolojia. Dja N ripiti kel kuza li monti bês, pisikólogu lisensiadu na pisikolojia. Pamodi? Kel pisikólogu falsu la, el e podia atuaba kómu un amigu na bu vida, kómu un algen ki ta inporta ku bo, má e ka pode kobra-u, e ka pode izerse kel funson sen di fatu ser lisensiadu na psikolojia. Kel-la é un krimi gravi i nu ka sabe si kel kuza li ka ta ben ten un prubléma maiór na kabésa di kel algen ki rialmenti sta ku depreson. Ki bai nun psikólogu ki ka ten nada ver ku kel siênsia ki sinplismenti kre ezerse i kre brinka di psikólogu. Kel é prigu i kel-la sô ta aumenta más riskus di otus kuzas eradu kontise. Kuidadu ku bu fidju, kuida di bu fidju. Liseus ten psikólogu, N ta kridita ma alguns ten psikólogu. Izisti, é fasilmenti bu pode bai na na algun algen ki bo bu konxe, ke pur izénplu, bu bai na un prufesora, e ta indika-u un pisikólogu ki pode ten na kel skóla. Si ka tiver, prufesora ta indika-u pa un pisikólogu lisensiadu na psikolojia. Ka ten prubléma, bu ka bu ka ten un bu ka bu kre bai na un prufesora, bai na Ospital Agostinho Neto ô kualker otu lugar i pidi apoiu pa es indika-u un pisikólogu. I es es ta indika-u un pisikólogu ku lisensiatura na psikolojia.